Hnangv naaic mbuo jiez gorn diuh nzunc gorngv every praise oc, mbuo yietc zungv maaih nyei mbuo dorh daaih bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaiz mbuo nzuonx, weic zuqc ninh njoux mbuo, weic zuqc ninh zorc mbuo oc. So much for your participation. Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc, mbuo zoux nyei nyungc mbuo zoux weic ninh. Ok, laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo zoux nyei nyungc zeiv mbuo hoqc nduqc dangh hnangv haih mi'aqv. Yie hoqc duqv buo biei nzunc hnangv haih. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei mbuo yietc zungv daaih taux naaiv ih ndorm weic haaix nyungc? Weic mbuo hoqc taux Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi yiem mbuo ganh nyei jiu-baang oc. Leiz zanc mbuo baaux diuh nzung gorngv Giduc cuotv seix weic oix bun mbuo yietc zungv buangv nzengc baengh orn caux njien-youh. Mv gunv meih mbuo hnangv haaix nor, meih mbuo ih ndorm daaih taux naaiv, mv baac hnamv jienv Tin-Hungh nyei hnamv liouc njiec bun taux mbuo, bun mbuo yietc zungv duqv baengh orn. Ok, hnangv naaic mbuo souv jienv mbuo gengh a'hneiv gau ndorm zungv mbuo ih zanc mbuo baaux nzung orn taux mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo aengx dapv jienv hnyouv daux gaux weic koi norm ziangh hoc oc. Tengx mbuo daux gaux. O ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic meih Ziouv, bun yie mbuo yietc zungv meih Ziouv nyei naamh nyouz duqv daaih taux Ziouv nyei singx dinc. Njang-laangc haic nyei Ziouv Tin-Hungh, meih yaac gengh horpc yie mbuo yietc zungv ceng taaih. Naaic Ziouv, mv gunv yie mbuo maaih hnyouv nyei mienh maengc, mbuo oix zorqv norm ziangh hoc daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo, bun meih nyei nduqc dauh Dorn njiec naaiv baamh gen weic taux yie mbuo, bun yie mbuo buatc meih Ziouv nyei hnamv. Hnangv naaic Ziouv, mv gunv yie mbuo maaih hnyouv nyei mienh maengc, mbuo yaac zorqv simv nqoi nzengc yietc zungv. Ih zanc yie mbuo mangc jienv meih Ziouv ganh ceng taaih meih nduqc dauh hnangv. Tov meih Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux jienv yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc horpc yiem meih Ziouv nza'hmien, yaac zoux bun daaih yietc zungv bun meih Ziouv yietc zungv duqv njang-laangc. Mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic Ziouv, tov meih Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo yiem naaiv ih ndorm. Mbuo laengz zingh za'gengh koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Aamen. Ok, jiex mingh diuh nzung ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv baamh gen, se weic gorngv taux bun hnamv nzengc mbuo yietc zungv Iu-Mienh oc. Mv gunv sienx ninh fai mv gaengh sienx ninh, Tin-Hungh hnamv mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Weic naaiv ninh cingx daaih bun ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih weic bun taux mbuo yietc zungv. Ok. Hnangv naaic jiex mingh deix mbuo baaux ziangx nyei nzung gorngv taux mbuo dorh nyungc-nyungc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv se weic zuqc mbuo oix dorh mbuo maaih nyei daaih fu-sux ninh oc. Heuc gorngv Christmas offering oc. Ok.